uthenga upite kwa Chisale zoti ifeyo tikalankhula pano musinena kuti atikakuotcherani nyumba izi zitheretu. Ifeyo ndi Amalawi, ziko lindi lathu, tilibe mantha, malamulo timaziwa, kusukulu tinapita mwenaso kuposa inu chifukwa inu muli ndi certificate togula kwa malemu. Amenewo ndi Mr. Bula. Kwa amene mwangotipeza kumene pano ndi Panyasa Voice Box, cholinga chathu pano ndi kupereka mpata kwa Amalawi kuti azitha kulankhulapo pa nkhani zokhuzana ndi ndale, kanisidwe ka dziko komanso utsogoleri wabwino kuno kwathu Malawi mosaona mbali mosaona chipani. A Mr. Bula nthawi zambiri nthawi kampeni yonseyi akhala akumalankhula motsutsana ndi chipani cha Democratic Progressive Party komanso akuluakulu a chipanichi. Ndiye lero angoyamba ali kumulenewo nakuti achisale tikalankhula pano zodana ndi chipani cha DPP chonde musatitumizira anyamata kuti azikatotchera zinyumba. Komanso iwowa ali ndi mauthenga osiyanasiyana amene akupita ku chipani cha MCP komanso chipani cha Democratic Progressive Party. Tatimatika limodzi tiamvere kuti ya Mr. Bula akuti bwanji pa nkhani zimenezi ndipo akamaliza mwachizoloweza Amalawi chonde musangotisiya choncho, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Amalawi tikapuma kumwamba. Amalawi kulibe kupuma pa ziko pano. Inu ndi ife tikapuma kumwamba. Tangochosa mbava za kulilongwe, kuchosapo akathali akulilongwe, kuchosapo abwanoni abwantasa akulilongwe, nkuikapo mbuzi za ku Blantyre, kuikapo akawalala aku Blantyre. Amalawi tikapuma kumwamba, paziko pano kulibe kupuma. Iya tasintha ziko, tachosa achakwera, taikapo apita muthalika, sopano zinthu zisinthe. Ndinamva chisoni kumuva mayi wina wake akuti iya ifeyo sopano tikufuna tisamuke kuchoka ku South Africa kumene tikugwira ntchito tipite ku Malawi chifukwa apita muthalika awina. Ine ndinangoseka kuti amayi inu khazikikani ku Joniko ngati zikuyenda niyo mukugwira magobo fasani dekhani kumeneko. Musatanganike ndi mbuzi zitazikapo pa mpandoso izi. Tangochosapo mbava za kulilongwe, taikapo mbava za ku Blantyre. Akathala pakati achigawo cha pakati akathali tawachosapo, taikapo akathali achigawo cha kumwera. Limenelo ndiye ziko la Malawi. Choyamba ndikufuna ndilankhule ndinu a MCP. Audio iyi chipangire ndi zisankho. Ineyo Mr. Bula ndiyoyamba. Aliyese waona, aliyese akuziwa kuti ziko lija lasintha. Lachoka ku MCP lapita ku DPP. Lachoka ku MCP labwerera ku DPP. Aliyese akuziwa kuti tonse Amalawi tinaimeza DPP ndi kuisanza kukhala masanzo. Chifukwa cha mavuto amene timakumana nawo kwa Chakwera mmene Amalawi amaonera kuti ziko ilili mavuto osewa solution ndi Achakwera. Ndiye bora tibwereso kuja tidyeso masanzo waja. Lero Amalawi adiaso masanzo waja, mudiaso pita muthalika, adiaso DPP. Ndiye choyamba ndilankhule ndinu a MCP. MCP kuti mutuluke mboma muchoke mboma ndi chifukwa choti muli ndi moyo ozikonda. MCP munayiwala kuti anthu amatha kukukonda komanso anthu amakutuluka. Munatenga anthu for granted. Kuwatenga anthu mwina ngati anthu azipereka sembe kwa inu kuti ifeyo ndife ana anu tene mukati oche sembe kuphiri. Ndiye nkumati manga manja, kuti manga manja ndikuti tenga mpeni kumatika pa khosi tikuperekera ngati nkhosa. Kwatenga Amalawi ndi zisiru. Social media musaiphwekesa social media. DPP kuti bwerere mboma nkhani ndi social media. Achakwera ziko mmaliyendesa ngati njinga yakapalasa. Achakwera ziko mmaliyendesa ngati kutchalichi. Ambuye ambuye haleluya haleluya muli pamwamba pa ziko. Awa ndi mafact. Lero kuti mpezeke muli ku opposition ndi chifukwa cha social media. Boza limathamanga kwambiri kuposa chilungamo.
boza limafala mwachangu kwambiri kuposa chilungamo. Chilungamo munthu akachiva samauza wina amangosungirira. Boza nthawi imeneyo munthu amauza wina kuuza wina zikolosera konda. A DPP ankapanga sponsor achinyamata kuti azinena maboza pa social media achina Muthanyiwa wabakiri muluzi ana Boni Kalindo ndiye nawo amapasa makobido ochuluka kuti azinena maboza kuti mbiri ya MCP iyipe. Pomwe inuyo a MCP munali nawo anyamatano okudefendani simmawerenga mmaona ngati zisiru ngati zinyalala. Anthu ozikonda, anthu oyipa. Anthu a MCP ndinu oyipa, anthu oyipa mitima. Ndipo ku opposition kwa kuyenerani kuti mukhaleko kaye ku opposition kuti mphunzire moyo. Anthu afiti. Ifeyo kuti tifike lero tisurvive kufika lero. Tili ndi mwayi chifukwa tinabadwira m'mabanja ochita bwino. Amene ngakhale makolo wathu kukwera ndege kupita kunja akwera soliti. Ma business yathu timapanga kunja kumabweresa kuno. Ndege takwera soliti. Koma anthu ambiri ankanenaso kuti iye Mr. Bula kulangula kumadya ndalama za MCP. Pomwe wa MCP yo amazibisa kuti adilankhule amalephera chikhalire ndi kumugwirira ntchito. Anthu oyipa galu ino. Lero muli ku opposition chifukwa cha moyo wozikonda. Kumangokhalira kunyenga mahule. Kumangokhalira kuika maudindo azibale yanu. Kumangokhalira kupanga sponsor oyimba. Kungounjika kagulu ka anthu oyimba azingoyimba zitini basi heya chakwera. Ava bwanji m'Malawi nyimbo ali ndi njala kumimba. Lero muli ku opposition. Ziko ndi nchoncho. Wakula wathauzi wona. Kumalemekeza ntchito komanso luso la munthu. Kumalemekeza amene amakudefendani. Kumawalemekeza amene angakuthandizeni pomenya nkhondo mopanda mantha. Chifukwa mukumenya ufulu mmene muli ena amantha ena opanda mantha olimba mtima. Koma iniyo munali anthu ozikonda, anthu oyipa ino. Mukhale mmene mwakhaliramo. Amalawi ine ndi Mr. Bula. Yemwe uja nalipo leroso ndilipo. Mawa aso ndizakhala. Pano tifanya kula chilungamo popanda mantha. Amalawi musayembekezere kuti miyoyo yanu isintha mpumako mpweya wabwino chifukwa cha DPP imene yalowa mboma. Zikoma kwambiri madala apita Muthalika mwalowa mboma lamulirani ziko ili. Yanu ija yokagona achisale nkumakutengera ni tipini ya ziko nkumakagula magalimoto. Timaiziwa kale. Ndiye ifeyo ngati Amalawi siti kukhala chete. Tilankhula pano. Tima ndithu kuphedwa tikulolera tiphedwe. Kumangidwa timangidwa ndithu koma malamulo akatiteteza ku khoti. Achisale amene analandidwa katundu wa 5 billion kuti anapanga chinyengo mnthawi yapita Muthalika akugona ali pa udindo. Achisale aja sopano ali ndi mphamvu alowa mboma. Amalawi musayembekezere chabwino kuchoka kwa achisale. Apita Muthalika amene chilichonse chimene angapange chiganizo amava chiganizo chokera kwa azimayi. Apita Muthalika akaja ndi omwe waso. Kodi Amalawi mukuganiza kuti apita Muthalika munaonapo inu chambireni kampeni akupangidwa interview ndi atola nkhani? Gonthe uyu ndi bubu uyu. Mundikhulupirira Amalawi ziliko ulendo uzango oyamba tazitokosa ndi chala tazitokosa ndi kantengo kuuna. Izi ndizo ziyambadala izi. Amalawi mwangochosapo akapyala akathali akulilongwe. Nkuikapo atambwali aku Blantyre. Amalawi tikapuma kumwamba. Paziko pano palibe kupuma. Amene tachosapo ndi mbuzi zozikonda zopanga zaokha osava mavuto a wanthu. Amene tayikapo wanda anthu opa malubino. Anthu amene wagalu amenewo. Anachisale ofuna kukhala ndi mphamvu zonse koma munthu ndi mbuli. Chisale ndi mbuli.
sanapite ku sukulu kasatifiketi kochita kugula boma linampeza olakwa akhoti kumlanda katundu wa 5 biliyoni nthawi imene achisala amaba katundu wa 5 biliyoni anthu wena amamwalira ku chipatala chifukwa chosowa mankhwala nthawi imene achisale amabandalama zochuluka anthu wena anali akumangidwa ku khoti kusowa owateteza kusowa maloya owateteza anthu wena amafa ndi njala munthu akuba mabiliyoni munthu uja wabwereraponso amalawi musayembekezere chabwino muyembekezere moto walawirawi Malawi akuonjezera zaka zina 5 kukhala pa mundandanda wa maiko osaukisisa chifukwa omwe alowapo awa ndi mbuzi zina izi tangoyikapo mbuzi tachosapo mbuzi zina tayikapo mbuzi zina zamanokusi tidyeni tilumeni mbuzi za DPPs palibe chimene chingasinthe feteleza sizingasise mbuzi izi muona akasisa 10,000 kwacha koma ukhalabe mtengo wokwera sukulu ife tikuyembekezera kuno sukulu kuti ana azipita ku sukulu kwa ulere a DPP ifeyo tikuyembekezera kuti sukulu ana azipita ku sukulu kwa ulere ngati simwapitisa ana ku sukulu kwa ulere titengesana pano chifukwa tikuziwa kuti muli ndi anyamata anu amene azikudifenda ana achina Boni Kalindo anamuthanyiwa wabakire mu Luz TV anashumba ndiyena kumeneko pano ali mmahape pano chifukwa zalowa nthumba zitengeni zindamazo zitengeni koma chomwe tikufuna ife ya DPP tipangireni ana azipita ku sukulu kwa ulere apo bi ife tima pano mutimva mazi uthenga upite kwa achisale zoti ifeyo tikalankhula pano musinena kuti atikakuotcherani nyumba izi zitheretu ifeyo ndi amalawi ziko lindi lathu tilibe mantha malamulo timaziwa ku sukulu tinapita mwenaso kuposa inu chifukwa inu muli ntima certificate togula kwa malemu tikufuna sukulu ana azipita ku sukulu kwa ulere manifesto anu a DPP tikufuna zinthu zisike mtengo anthu tizigula zinthu mochipa monga mmene munanenera tikufuna kumizi maphunziro akwere zomatenga mapoints ya mwana wakumpoto ndi kumpasa mwana wakumwera zitheretu zikapitira izi ife tili pano kulankhula tipereka khosi lathu dulani khosiri ina ndi Mr. Bula awa ndi ma fact no reverse